Ama suama llullama qilla mata llaqtanchikpa awqan kichkan wawqillaykuna pallaykuna. Yaqay kaynata chaykaramuchkanchik Rey Marininchik nisqan programallanchikwan kunan viernes 31 viernes 31 julio killa kunan julio killa ripukun wawqillaykuna pallaykuna paqarinmantaqa ya wayraña agosto wayra pero wayraqa kunanmanta qallakuykun kunanmanta qallakuykun chaykunamanta rimarichkasunchik rimakuykullaykichik punta qallaypiqa taytanchikpa sutinpi ña horanchikpa rika 8:09 de la noche mama horapas apurawllaymanñama ripukuchkan pasakuchkan ripuchakuchkan illakullachkan. Chaynaqa willakuykunaman wawqillaykuna pallaykuna punta qallaypiqa taytanchikpa sutinpi llapallaykichikpaq. Justo nichkarqanchik wawqillaykuna pallaykuna agosto wayramanñam yaykuykuchkanchik y kunanña ariykaramunña wawqillaykuna pallaykuna. Kunan ariykaramun kay agosto wayra wayracha chay nichkan riki kay wayrachaqa Limata, Icata y wakin llaqtakunatapas afectaykunqam nispa willachikamuchkan kay Servicio Nacional de Meteorología y Hidrología SENAMHI nisqan riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaytaq riki kay costa lawmanqa yachasqanchik hina riki mana qurakuna kanchu wakpiqa puro ajulla riki ajo prácticamente ni allpapaschu sino ajo. Entonces chay ajo riki alayrilla wayrapa apanan riki wawqillaykuna pallaykuna mientras que Andes lawman esoqa riki claro partinkuna como chaki kachkan chaki pasto chay chaki qurakuna chaki llaqichakuna chayta riki apakachanqa riki pero chaymantaqa ña sapichakunapas imachakunapas kachkan hinaspa chay harkachakunñam nata chay llumpay wayra apananta riki pero claro hatun sachakunapas chaykunapas riki kumuykus kumuykus harkachakunña wawqillaykuna pallaykuna ña entonces agosto wayrachaman yaykuykuchkanchik kunan viernes 31 hasta sábado hasta domingo nisqa hasta sábado domingo paqarin minchakama kay pronóstico kachkan imaynanpi kimsa punchawllapa imayna mana tawa punchaw pichqa punchaw mana porque kay pronóstico masta funcionachkan kimsa punchawllapaq riki entonces paqarin lluqsimunqa o mincha lluqsimunqa domingo hasta hasta este no si kunan lluqsiykamun a ver kunan paqarin mincha kimsa punchaw hasta sábado sábado 3 de agosto mamallay domingo es 3 de agosto kay qillqamuqkunapas tikranpatatam qillqaramun domingo 3 de agosto riki wawqillaykuna pallaykuna entonces hasta domingo entonces yaq tawa punchawpaq hina riki kay pronóstico riki kunan punchawmanta qallaykuspaqa hasta domingo entonces paqarin mincha lluqsimunqa hasta martes lunes martes chaykama riki otro pronóstico riki entonces kay ñuqanchik lawpiqa mana ancha kanqaraqchu pero poco a poco waklawmanta kay wayrakuna riki kay lawman chayamunqa ña agosto wayrachaña riki cometa cometa pawachina riki entonces kay costa lawpi llumpay aju kasqanpi riki llapa allpakunapas purikunqa riki kay lawman waklawman nichkantaq kay imaynam puyu puyu chay neblina nispa puyu tutakaykamun riki achikyay pachachapi tutakaykamun maqtachata tutay tutayta puyucha anchaynas kunanqa allpa wawqillaykuna pallaykuna tutakaykamunqa nispataq nichkanku riki principalmente kay anticiclón del Pacífico del Sur chaysi riki hinalla muyukachakuchkan y chay riki afectanqa may llaqtakunata may llaqtakunata kaypi nachkanchik riki Ancash Ancashpas afectas claro Ancash La Libertad no chay afectaskanqa Arequipa Ica La Libertad nanchiñaw Lambayeque Lima Moquegua Piura Tacna y Tumbes wawqillaykuna pallaykuna entonces paykuna kachkanku alerta amarillo o sea hawan hawanlla hawan hawanlla yanqañataq kay wayraq wasikunatapas tikrakachanman llapa ima pacha masakusqaykitapas qhiqaykachikunman uf en fin entonces alerta amarilla chayñataq riki alerta roja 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 puka puka Pisco, Ica, Chincha y distrito de sur de Lima chaypis alerta roja wawqillaykuna roja ninanqa peligro peligro wawqillaykuna pallaykuna. Manachum kay Huamangapi purinki callepi hinaptin kimsa colorchakuna kachkan, huk verdecha riki, verdecha, pasay, pasay ninanchik verdechaqa. Tan qillucha, qillucha niptinqa alerta, alerta, cuidado, cuidado, cuidadito nomás ya, nispa nisunki ya. Alerta roja, rojapiqa sayakunki riki, carro sayakun. Manam riki chimpankichu, chayqa carro sawasunkiman. Entonces, eso es, alertas wawqillaykuna pallaykuna. Chaynaqa kay wayra wasinchikta, kay programanchikta nisunchik, kay programanchikta uyarichkanku riki huk lawkunapipas, huk lawkunapipas uyarillachkanku riki, costa lawkunapipas, paisanunchikkuna, Lima lawkunapi, y kay Ica lawkunapis kachkan llaqtamasinchikkuna a través de plataformas digitales, redes sociales uyarillachkanku, paykunapaq riki, paykunapaq kay willakuy wawqillaykuna pallaykuna, alerta roja, principalmente kay Icapaq, kay Piscopaq wawqillaykuna pallaykuna, kaqayariki kay fotota qawachkanchik chaypi tutay tutaqa altuchan kay law cielo altuchaqa, chaymantaq kay puyu hina, mana puyuchu kayqa, polvo wawqillaykuna, polvo kay kamuchkan, polvo hamukuchkan kay lawpi llaqta kachkan, kaynallachika, no, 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 kunanlla qhawarisunchik, kunanlla qhawarisunchik videokunata, ña chaqchuykaramunkuña, ña agosto wayra puntachaykamun julio killapiraq, pero ña kunanqa julio killapas ripuchakuchkanña riki wawqillaykuna pallaykuna, julio killapas aviakullachkanña, ripuy ripuy nispa riki, niwachkanki nispa taki takirisparaq. Bien, qhawaychik wawqillaykuna pallaykuna kay wayrata Icapi kunan punchaw qhawaychik. Kay qallaycham qallay qhaway kay panichanchikchu wawqichanchikchu no sé imaynachu wak kaspiman trancachaman mana chakasqa wak kaspiman ima kaspi chay wakakunpas chay fuertechachi kachkan rika wakman hapipakurus chakinpas yaqañam pawachkan wawqilla yaqañam anka hina pawachkan qhawaychik. Kaypipas lliw waknaman lliw kaspiman hapipakurun kay hukninpas qhawaychik kay wiraquchata kay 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 kuruchaykusunchik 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 mas kay lawllapi maw kay lawllapi mana kayqa ayta qhawaychik kay wiraquchakunata hapipakuchkan kay trancaman kay esterawanchu sumaq clavasqachi kachkan luego rika mana hatanta riki wikutirunchu chayman kay hapipakuruspanku wayra nisyu nisyu kayna purikuchkan chayman hapipakurusqa qhaway yaqa apachikuchkanpas antes bajachaykun bajachaykuptinqa ya maqt'a yaqa runa apaq hinam wayra wawqillaykuna pallaykuna polvontin purikuchkasqa chay maypi Icapi ya Icapi wawqillaykuna panchallaykuna imatam ayudan ay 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 comentario medios medio raros comentarios ay a ver masta masta qhawarisunchik masta qhawarisunchik churaykamusaq videokunata achka videokunatam apaykachimullanku kay kaypipas kachkan ahí está Ica totay totay alto totay totay yaqa totakuykusqa pero waqa mana puyuchu mana chay neblina nisqanchu manan qusnichu waqa wayra allpa wawqillaykuna wayra allpa kunan chisinkuyta hasta achkipas prenderunña pero ima horallaraqya kara kay horaqa ima horallaraqya karqa totay totay qaqa kay qhawaychik wawqillaykuna puyu hinaña hamukuchkan pero polvareda chay redes socialespi fotokuna videokuna kayna purikuchkan wawqillaykuna kayqa polvo polvo wawqillaykuna pallaykuna total chaynam kachkan waka Ica law wawqillaykuna panichallaykuna Icamanta kay willakuykunata chayachimuchkanku rika a ver huktapas qhawaykusunchik hukchatapas qhawachaykusunchik a ver hinaptin riki kay qhawan qhawanlla kananku riki llaqta masinchikkuna riki kay principalmente kay programanchik uyariqkuna riki alerta alerta nichkanchik riki ahí está kaqay kay justo chay chay fotom kay riki chay foto pero videopi qhawasunchik videopi hamukuchkan wak puyu hinaña waka imay waka yaqa waktaqa sueñoyllapim rikurani wawqillaykuna sueñoyniypi hinaraq sueñoyniy cumplikurun waknam hukpi Sueñukurani wakna puyu wakna tutakaykamuspam llaqtata tapaykullarqa sueñoyniypi mana kunanchu unay sunchaq pasarun una unay wataña pasarun igualito qawachkaptiymi qawachkaptiymi wakna polvo hina wakna total rikurikaykamus lliw llapa runata llapa imata tapaykuspanmi chinkarachirqa sueñoyniypiqa yaqa chay kaqchallarqa wawqillaykuna pallaykuna. Entonces así es de peligro Lima kachkan Lima y Ica principalmente Ica kay fotokunaqa Icamanta pero seguramente paqarinpaq o kunan tuta wak Lima lawmanpas chayarunqaña rikaw porque kay wayra riki purin rikaw purin según hayka kilómetro tupusqanmi hina kaypi kachkan carrokunapas kaypi carrokunata ñawaykusunchik. Ajá, haycha wawqillaykuna kayna tutay tutay kaypas otro foto, otro video. Haychik tutay tutay pero polvo, polvo wawqillaykuna pallaykuna. Ay. Antes, bueno, tumpata qunichamuchkanña, bajachkanña poco a poco hasta 4 gradosmi chayarqa. Kunanqa 6 kamallañam chayachkan wawqillaykuna pallaykuna. Así de gravem kachkan kay situación wawqillaykuna panichallaykuna kay Ica lawpi, aw Ica lawpi principalmente. Tenqa ima llakipitaq tarikullanchik, ima llakipitaq. Sí, está, papá, voy a llegar recién a la línea Nazca. La línea Nazca parece que está ya fuerte por ahí. Toda esta parte de acá, mira, para este lado se viene bastante, para este lado de acá. Toda esa tormenta de arena, Está con fuerza viniendo, está una buena cantidad. Se va a tapar, para allá se va a tapar, parece. Vamos a tener cuidado de todas maneras. Gente, gente, acá en Nazca estamos cagados, ¿ah? Viento como mierda, con ventarrón, arena, basura. En Nazca estamos jodidos. El clima está jodido. Un ventarrón, pero fuerte, maldito como nunca. Todo se ha oscurecido aquí en Nazca. Comenten cómo está por otros lugares, por otros lugares. Acá en Nazca está jodida la cosa. A partir del 10 de marzo del presente año, de acuerdo al decreto supremo número 009. Se está acercando rápido, avanza rápido. En el cumplimiento de esta medida fitosanitaria, serán notificados de acuerdo a ley. Este lado de acá está más cerca. Papá, mamá, ya viene el carro basurero. ¡Saquen la basura! Vamos, puede ser algo malo también, Mirta. Base, tormenta de arena en Ocucaje, viene de la zona oeste. Se ha nublado, se ha tapado totalmente la red vial en ambos sentidos. No se ve absolutamente nada. Tutay, tutay, wayra, polvollawan, tutay, tutay, imama waqa. Ica, todo Ica, Ica qariki mana Icallachu, sino Nazca, Pisco, Chincha, uf, wawqillaykuna. Seguramente kunan tuta o paqarin riki Limatapas afectaykunqa kunan Limamantaqa manaraq chayamuchkanraqchu. Pero ña tumpa tumpata wayrakachachkan, kaytapas tumpa tumpachata wayrakachamuchkan, tumpachallata manam nishutachu riki wawqillaykuna pallaykuna, total wawqillaykuna pallaykuna kaya qhawarichkanchik. Kay videokunata mandaykamullanku riki viajerokuna wakta puyu hinaña hamukuchkan, puyu hinaña mana puyuchu, total yaqa fin del mundo hina. Fin del mundo videokuna kan fin del fin del mundo videokuna munaspaykichik maskachaykuychik kunan internetllapi imapas kachkan riki chaypi qhawanki hinatinmi wakna fin del mundo wakna hamukun tutay tutay wakpa qhipantaqa destrucción total, pero kunanqa mana chaychu kachkan, pero nichkan riki manas kaynataqa qayna watakuna wayraytaqa wayran, pero manas kaynachutaqa. Kunanqa llumpa llumpay nisyu nisyuta wawqillaykuna nisyu nisyuta. Incluso kay editasqaña kachkan porque achka videokunataña kaypi hukllawaykamunku rikaw. qhawaykunanchikpaq yachaykunanchikpaq wawqillaykuna panichallaykuna. Entonces qhawan qhawanllaya kasunchik, qhawan qhawanlla kasunchik kayna yanqañataq imapas hawanchikman chaya imamullachkanman. Entonces clima wawqillaykuna kunan clima kayna cambiamuchkan rikaw primero chiri chay ola polar, ola polarqa bueno ñam tukumuchkan, tuku prácticamente tukuramunñam ya puchuchallanñam tumpata chirikachamuchkan porque ya tukuramunñam chay onda polar nisqanqa, ola polar, onda polar, bomba polar, mayqin sutipas iguallami que son los terminologías nomás. Ya, entonces quizás huk literatura estudiaqa qaqchallawanqapas manan chaynachu niwanqapas etimología que kaynan bueno son cosas. Bien, wawqillaykuna pallaykuna kay solamente cuidakusunchik. Seguramente kay Ayacucho law kay lawkunaman chayamunqaña wasikunatapas tikrakachanqapas. Kunan qallakaykamuña agosto wayra siempre puntamanta uchuycha kasqaymanta tayta mamakuna rimakuq agosto wayra nispami kaw. Entonces ña chaqay hawanchikpiña. Chayñataq wawqillaykuna pallaykuna kay llakiypaq kaypas mana chay climata deqachaykusunchik. Kay wiraqucha riki estudiasqa ingenieriata rikaw. Y ña haynin pachalla haynin pachalla kay julio killallapi chawpi punchaw julio killallapi tukuykullasqa estudionta kay wiraqucha. Y pay kusisqa ayllukuna kusisqa ya es profesional. Carta cabal ninchik rikaw. Incluso kaqaya kaypi nichkan rikaw kaqa incluso kaqaya diploman presentaykusqaña kaqaya kay colegio de ingenieros ¿no? Colegiakusqaña incluso kaqay colegio de ingenieros en colegiakusqa colegiakuspan fotota tomakusqa. Chay kayta pues logo de colegio de ingenieros. Entonces ña colegiakurusqaña hinaspan pasasqa riki bueno kunan ya estoy colegiado ya trabajuchata ya maskamusaq nispan pasan. Chaqay wawqillaykuna pallaykuna qayna punchaw chay anconero nisqanmiki chay chocaron mana chayta qawaranchikchu. Chay anconero y metropolitano chocaron wawqillaykuna pallaykuna y chaypi wañukullan kay wiraqucha. Tukuykun ya tukuykuspan titulun quykuspa ya colegiakuykun ya trabajaq trabajo maskaq pasan. Y justamente qayna punchaw qayna punchaw miércoles riki justamente ña citasqaña kasqa riki huk trabajopi ya hamuyá entrevistasayki a ver apamuyallay chay currículum vitae nispa chayman rillarqa. Y chayman risqanpi wawqillaykuna wañukullan. Y llaki rikaw. Wawqillaykuna pallaykuna uymaninkichiktaq ahí está justamente aquí a ver huk fotochata kay videota qhawaykusunchik anconero imaynan chay chukarusqanta chay churachaykamusunchik mejor este mismo vamos a colocar. Ahí está. Ahí está el choque de anconero en Metropolitano. Metropolitano sumaqtaya wiraqucha camaraykita enfocaykuy. Ahí está. Bueno, istallatam grabamuchkan wiraqucha. Vamos a buscar otro video. Ahí está, ahí está, justo ahí sí, chay paralizaykusunchik kaypa anconero. Anconero ningo porque Anconman rin riki Limapi carro riki wawqillaykuna chaymi anconero sutin porque Chosicaman riqta chosicanos ninku riki Anconman riqta anconeros ninku. Solamente eso no sé. Por ejemplo, Vinchosman rin, son vinchino, ese carro es vinchino, naman Niñobamba, ese es Niñobamba, pues carro Niñobamba, chaya wawqilla anconero kay Anconman Limapi purispan Anconman rin riki runakunata apakuspa o akmanta Anconmanta apamun hinaspan riki kutichin chay chay trabajon riki chocaron metropolitano wawqillayku metropolitano chay metropolitanopaqa rielchanmiki carrilchanmiki paypaq riki sapachallanpa wawqillaykuna pallaykuna. Sapachallanpa kaqaya kaypi. A ver, aquí tenemos otro video de otro video, ahí está. Anconero, acá, chocaron, kay lawpacha, acordeón hina iskay pisasqaraq kay metropolitano, chayraq chocarusqa, kay riel propio, riel propio. A ver, vamos. Ahí está. Qué gran choque, panichallaykuna. Vamos a buscar otro videito. Kachkan más videokuna. Kaymantaqa. Ahí está, incluso heridos, heridos y dice 17 heridos y 3 fallecidos. Este está más bacán. Este está más bacán. Qhawachaykusunchik chay anconero kaynatamiki chakakurusqa chay anconero. Metropolitano hamuspan riki ¡fam! Churarusqa puntanta wawqillaykuna pallaykuna. Claro, kay metropolitano kaqkuna lliw takarukun, wichiykarinku riki takarukunku kay anconero kay puntanta maqtachata riki seperurasqa. Son videos, son videos. Ahí está, mira, claro, claro, kay qhawachakuchkan. Anconero, acá, color chayka. Claro, riel chayta kay lado metropolitano suyakuchkanña. Atrasaron metropolitanokunata. Hasta kuyuchinankukama chay auxiliar kay kanqa. Ay, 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 querida, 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 llakiypas hapikunraqa, llakilla prácticamente pima mana llaki. Kaynama chocarullasqaku. Anchaypim kay wiraqucha wañukun riki. Chay chay kimsa huknin riki, justo kaynama. Ahí está otro también, otro video. A ver si esto podemos poner también. Ahí está. Video, Anconerowan chocasqa paqway chatamiki kay metropolitano claro carrilchanta hamurqa anconero. Seguramente anconero kaypi muyuyta munarqa riki, muyuyta munarqa hinaptin o muyuytachu munarqa o controltachu perderqa, cuál será motivo imaynanpi invadirurqa kay metropolitanopa carrilchanta, iskay carrilchan paykunapaq riki, paykuna purichanallan riki sumaq sumaq señalizasqaraq. Chaypi ya chayman ya chakakurusqa kay anconero y chaypi kay accidente ahí estamos. Y entonces kay puntapi kaqkuna chay wañukun riki. Recién ha pasado ahorita, ¿no? Ahorita. Ahí está. Bueno, kayqa más fuerte. Este sí está, este video está más fuerte. ¿Eh? Vivo. Oye, bueno, chaykamallaña mastaña anconerota qawasunchikñachu. Aquí también tenemos otro ángulo. Otro ángulo, aquí está otro ángulo. Alto montaña, alto montaña. Ahí está. Ahí se ve, Punta, punta, por chocados ya ves. Anconero invadiu carril, pues wawqillaykuna qhaway kayta hamuruspa kaypi chocarusqa porque kay metropolitano purinan kay carrilchanmiki. Kay carrilchan sapachallanpa. Tenqa mana piwan maywan chocananpaq allinchu rikaw. Entonces kaytachu muyuyta munarqa, policiata rikuruspachu kayninta escapakuyta munarqa, tenqa metropolitano qispiykamus churarurqa. No sé cuál será motivo, pues, Metropolitano. Avenida Alton Alton Dios mío. Claro que debe. Bien, vamos a manachus qawachikichikchu. Vamos a ver nuevamente, no le he puesto el video, no. Ahora sí, ahí está. Alto montaña. Metropolitano estaba bien. Ay, Dios. Este carro de naranjado. Bien, este ya, bien, kay wiraquchaman kutirisunchik, chaynaya wawqillaykuna pallaykuna pasakun rikaw. Payriki nin entrevista trabajomansi risqa, nispa kay tion willakun rikaw, payriki Yamil Castillo, Castillejo, mama sutichakunapas chaynakunarqa. Entrevista laboralman mana wasinman chayanchu. Chay mana wasinman chayaptinña riki imataq pasan festejanchu tukuyta suyanku ya aya wasipiña riki aw. Y chayña riki maskakachanku riki aw. Incluso colegio de ingenieros chaypipas pronunciakunku wawqillaykuna pallaykuna colegio de ingenieros. Kamas colegio de ingenieros manpas presentachakuykun yanqapaña presentakunpas. Mas rimari wawqillaykuna accidente de tránsito chayrikaw qayna punchaw pasakurqa y kunanñataq avión wichikuykun. Avión wichikuykun kay Iquitospi wawqillaykuna pallaykuna lindapi ka linda niqpi ninrikaw kay Amazonas frontera Brasil con Colombia chaypi aeronave militar. Según Ministerio de Defensa de este Venezuela, wawqillaykuna pallaykuna kay avión si kutimuchkasqa riki kay Yaunami llaqtalawmanta rikaw kay Puerto Ayacucho nisqan lawman nirikaw chaypi riki kay materia de Consejo Nacional Electoral nin mana kayqa kay Perú ukupichu sino aka lindapi waklawnapi riki chayqa pasakurun Venezuela lawpi riki wawqillaykuna pallaykuna Amazonas Amazonas rikaw. Entonces ahí está noticias wawqillaykuna avión chaypis wañukun riki kay capitán Luis Alberto Durán. Luis Alberto, ministro de Defensa Vladimiro Padrino López. Chayqa riki chay tayta Maduropa ministronmi. Bien, wawqillaykuna pallaykuna otro accidente de accidente manan tukun kunanqa pitaq chay cantante famoso Cristian Domínguez, hayk'aqta uyarqankichik chay Cristian Domínguezmanta paypa orquestanpas kaq ripukun. Antes kaynallata churarusqa mana qaqataqa ripusqachu antes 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 wawqillaykuna pallaykuna kay gran orquesta internacional Cristian Domínguez paypa riki kay vía Canta Wayllay nisqanpi kay sector Cochamarca nisqanpi chay carreteramanta riki huklawan pasakusqa riki chay carro wawqillaykuna pallaykuna kay Pascopi Pasco lawpi. Chay imaya pasarurqa hinaptin riki chay chofer maniobrata ruwasqa riki maniobrata antes maniobraykurqa porque mana chayqa waqtanparun karqa karqa solamente años Mateas mancha manchaylla riki wawqillaykuna mana ni puytikusqapaschu kay carroqa sanuchasqa kachkan ñawpaqllanta taqñucharusqa chay parabrisachanta o parachoque nin chaychankunata taqñupacharusqa riki. Kaypi nin riki imaynanpi porque huk carro riki invadirusqa carrilchanta y chay mana chay chukarunanpaq wawqillaykuna pallaykuna kay huklawman riki carrota riki qiwirusqa riki chay maniobrata ruwaspan kay accidentakurun wawqillaykuna pallaykuna cantantekunapas hasta wañukuyniyuqkunaraq. Total 28 aviakuchkan puro accidentes, principalmente cantantes, principalmente hayka cantante accidentakurun. Chay cantante Chimaycha wañukun, chay qhipanta más accidentes, más puro accidentes, cantantes, orquestas. Porque claro, kay fiestaspi riki llapa orquestakuna riki kaylawan waklawan contrataykuti puririkunku riki kusisqallaña, pero accidentakustin. Chaypi riki kay cantante Cristian Domínguez más bien gracias taytanchikman manan ima sasachakuypas kanchu manchaylla manchacharikuniku tumpa tumpallatapas nin. Estamos sanitos, todos sanitos nin wawqillaykuna pallaykuna. Es chayna pasakurun riki wawqillaykuna pallaykuna kay accidentes de tránsito mana tukuypaq llakallinchikkunapi kay Perú suyunchikpi kay Perú suyullamanta qhawachkanchik kay noticia internacional qhawaspa uf kay avionetamanta kay Venezuela law avioneta chay chayñata riki wawqillaykuna pallaykuna López Aliaga Congreso de la República manta riki wawqillaykuna pallaykuna congresistakuna nichkanriki mama Delia Espinosata mama Delia Espinosa investigaychik chay López Aliagata chay trenninmanta porque chay trenpi kachkan llulla llulla na donación cuentowan rantisqa riki entonces ese es ima niswan chay engaño pues prácticamente wawqilla donacionmi nintaq pero pagasqaqa rantichkaq hinataq O sea, prácticamente mana chayqa kanchu riki rantichkaq hinaqa, ranti es ranti, no hay rantichkaq hina, pues, ¿no? Pero chaynata nichkanku rikaw. Entonces, wawqillaykuna pallaykuna kaypi tremendo engaño. Chaqay kuti kutirispa ninchik 833 milta municipio Limamanta hurquykunku y kay dueñonmanqa chayarun 4600 chaynalla. 4 millones 600 chaynalla chayarun. Entonces, waki qullqiqa maypitaq tukukun. Tremendo robo. Chaymi nichkanku kay Aliaga y chay paisanonkuna, chay amiguchankuna, paykuna chay empresata riki churarurqaku o claro, ruwarunku, qispirachinku y chay empresaman capital social riki hinaykunku wiraquchakunaqa. Con el cuento de pagar de flete, fletepaqmi chay bien seguro chay, ¿no? Fletepaqmi, tornilluchanpaqmi, aceitechanpaqmi, mantecachan ari chay aceitechan mantecachankuna carropaqqa servikunmi rikaw. Porque allin aceitesqa, allin mantecasqam chay carrokuna purin riki chay wiswi wiswi chay chay piezachankunalla mana llapachanchu rikaw. Chay piezachankuna chay tornilluchankuna chay especial kachkan chay maqta aceitesapacha mantecasapacha. Aceitechan tukurun hinaptin hasta frenopas funcionanchu, claro, es aceite de freno, pues, ¿no? Aceitechan tukurun hinaptinqa hasta motor funcionanchu, motor pues, aceitechayuqmi funciona rikaw, aparte de su gasolina. Entonces chaychankunapaqmi nis chaychallatam pagachkanikuqa manam rantichkanikuchu nispan yanqa llullakurqa. Y chaymanta solicitachkanku wawqillaykuna pallaykuna kay mama fiscalta, mama fiscal de una vez ya investigay kay tayta Rafael López Aliagata. Ya Rafael López Aliagata incluso Jurado Nacional de Elecciones nirqañam. Ya, señores del Consejo Municipal, o sea, regidorkunataya de Lima. Kay tantos personas ya 13 votaykusqaku riki chay trenpaq, chay votaqkunata munaspaykiqa alcaldentin vacaruwaqchikmi munaspaykichik, pero seguramente kay aliaguistakuna kastakuna o Aliaga riki rantimarurqa chay wiraquchaqa ya upallakuychik ama imatapas ruraychikchu niptin mana imata rurankuchu y mana vacanciata rurankuchu kay Aliagata ni mayqin concejaltapas wawqillaykuna pallaykuna. Kaypiq pitaq mañachkan porque siempre pipas mañana, aunque kaypi willakuy nimunku congreso mañachkan, mana congreso mañachkan, sino congresista, claro, chay congresista congresopi tiyan, por lo tanto congreso ninku rikaw. De bancada socialista Pasión Dávila payriku wawqillaykuna pallaykuna qayaykun mama Deliata riki, mama Delia de una vez investigay chay tayta Rafael López Aliagata imaynam chay trenqa. Compra encubierta nichkan wawqilla, compra encubierta, o sea, llullawan rantisqa. Porque kikinpa declarakusqanman hina chay investigación apakuchu. Y tiene responsabilidad penal. Y chay qullqikunata paganakunku llullawan. Mana riki ninchu riki rantichkani, no, no, no. Casi 5 millones, 4.9 millones, 4.9 millones, eso ñuqa 6 millones karani, 4.9 millones es. Chaynata paganku wawqillaykuna pallaykuna. Pero registro operaciones 822 mil, de 822 mil 4 millones, o sea, más de 800, ñuqa 750 nichkani, malta chaytapas rimachkasqana pampachaykullaychik ya. Ush, mi matemática, creo que transición kutiykuna. Entonces 4.9 es pues cuánto nomás. Acá yupaykutinchikqa menos son como 818 mil, 818 mil soles qullqi chinkan. Ay, ¿qué tal Aliaga wawqillaykuna panchallaykuna? Chaykunatan ruran kay wiraquchapas llullapa. Astawanñachik presidente karuspaqa riki imatapas ruwaruwaswanchik riki, mana chayllachu kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Justo Aliagamanta rimaspaqa ima nichkanmi Aliaga wawqichallay panichallay Aliaga nichkan mama Boluarte trenniytay de una vez funcionachiy chay ministroykitaya manday trenniy funcionapuwananpaq. Y chay ministroyki yachasqanchik hina kay mama Boluartepa ministron riki qaqchakachariqa Aliagata mana ni reunionpas participaña, ña no es necesario reunión, ñuqa rinaypaq imapaqtaq reunión risqa ese equipo técnico, chaypaq equipo técnico mandachkani. Kikiyqa imatataq, ese es técnico, ese es tecnismo, maqta artenanpaq maqta chay kasqa Aliagaqa rikaw. Hinaspan riki mana presentakunchu ni reunionkunamanpas rikaw, son decisiones políticas, umapura riki decidinmanku rikaw. Ah, pero mana chay kanchu, pero chay ministro transportes miki aqchaykurqa riki Aliaga llulla, mana munanchu chay ministro nispakuna yanqa tumpanakurqaku riki qallariyninpiqa chay tren manam funcionanmanchu, chakapas mana pasay atina tukuy rimay karqa riki, falta inspección, falta ima chay tren funcionarunqa nispataqmi transportispas nirqa riki, chaymantami Aliaga piñakuruspan nirqa riki mama Boluarte allin buenasllapi chay ministroykita harquy nispa. Tinmiki mana kasunchu mama Boluarte riki, hinata kunanqa amenazachkan ya mama Boluarte ministrota chay ministrota hurqunkichu manachu de una vez chay trenniyta funcionananpaq. Ña autorizasqaña kachkan, ña ña plan ruwasqaña kachkan, pero kay Aliaga riki de una vez ahí mismo llamkayman churakunankuta munan hinaspa de una vez riki kay trennin funcionananpaq rikaw, porque imaynanpi, porque está peligrando pues wawqichallay panichallay. Porque sichum kay Aliagapa trennin mana funcionanqachu hinatin reclamo kanqa, rimay kanqa y chayman hina fiscaliapas taqwichakunqa maschataña, maschataña, maschataña hasta cárcelman ripukunqa pay y concejalninkuna chay justo chay presupuesto aprobaq concejalninkuna. Paykunan riki uchku wasiman ripukunqaku wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaymanta librakurunanpaq basta funcionaylla funcionaruchunqa chay tren nata kaqay funcionachkan funcionayachichkanmiki yan llullachakunanpaq rikaw kayqa chay llapa chay caviarkunan chay izquierdakunan comunidad etcétera etcétera ima sutiwanpas rikaw tumpanqa paykunam yanqa tumpawachkanku kaqay trenni funcionachkanña. Pitaq maytaq a ver kay trenta funcion a ver ñuqa allin qhari kani chayna llullachakunanpaqmi chay trenta riki imahinatapas funcionachiyta munachkan kunan amenazachkan yo te voy a hacer movilización nispaña wawqillaykuna pallaykuna. Atin claro como mama Boluarteta riki mana gustanchu movilizacionkuna pero Aliaga claro pagaykarispan seguramente vaso de lechenkunata chay llaqtakunata riki obligaspan yo sé que movilización rurachaykunman pero nada runallachu ruwaspaqa ruranqa imaña chiki waranqapas masqa kanmanchu wawqillaykuna pallaykuna quizás con todos los trabajadores todo llapachantaña riki yana inaña iskay waranqapas pero imam chayqa qayninpa chay 28 piqa riki achkallay achkan claro payqa chay nadachata riki prensakunaman pagaykunqa hinaspan riki publicachinqa riki mientras kay 28 pi parokunatañataqmi mana prensa ancha publicamunkuchu riki hinaptin mana ancha kaq hinalla pasarqa riki pero prensa independiente sí normalmi publicamurqa chaykunata riki wawqillaykuna pallaykuna es eso. Entonces imaynanpim kay Aliaga riki Boluartewan riki atipanakuchkan chay ministron hurquypi imahinatapas kay trentamik funcionarachiyta munachkan ama riki yanqapi chay trennin quedarunan porque manachum funcionarachinqaku chay tren hinatinqa chay laqla trenkunaqa manay nuncapas funcionanqañachu. Laqla trenkunaya chay llaqtanpiqa riki ña basurapaqña riki chay trentaqa chay reciclajepaqña chay trentaqa riki destinasqaku. Ya chay reciclapawan basureromanña chay rantikurusunchik chay basurerokunaqa riki ya pisaykuspanmi ya tantum kay material cuestan ya tantota pagasayki claro pues pero claro barato ya baratoña riki por kilos por kilos pero achkasu mayna llasayasuyuqchi kakun entonces regularcito pues regularcito aunque sea haykallapas kanqaraq riki hayka ton hayka kiloyuqchiki chay trenqa riki kakun chulla vagonchallaraq wawqillaykuna pallaykuna entonces aunque a 3 soles kilo rantikuspapas hayka sutaq wawqillaykuna pallaykuna allin achka qullqichamika 40 vagones todavía son. Entonces allin cuestachachka, entonces mana wischuyta munarqakuchu, sino rantikurusunchik chay chatarreromanña nispas destinasqaku. Entonces chaqay ña rimachkankuña hasta politicokuna rikaw, politicokuna nichkanña. Chay trennintaqa riki Aliagabataqa ñuqayku ganauspaqa wischuykapusaqkum, pitaq chay laqla trenta funcionachin nichkankuña. Tinqa kay Aliagamiki yanqapi quedarun, pinqaypi quedarunqa, mana pinqaypi quedananraykumi chay hikutachakuchkan rikaw, ministrowan tupaspa riki yanqa ministrowan rikaw, como ministro contradeciykuwara chaywan riki payqa ministroykita cambiay, ministroykita cambiay, de una vez ta trenniyta funcionachipuwachun, trenniyta funcionachipuwachun, porque mana funcionanqachu. Entonces malversación de fondos karunqa riki, otro delito más, aparte kay engaño delito manta, otro malversación de fondos. Ma rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari chayñata riki kay José Jerí, actual presidente del Congreso wawqillaykuna pallaykuna nichkan riki kay Perú llaqtanchiktam kay Corte Interamericana de Derechos Humanos manta retirasunchik, anchurichisunchik. Chaypa riki hasta vicepresidentenpas riki wawqillaykuna pallaykuna chay vicepresidentenpas nichkan riki incluso juramentarqa kay Perútam chay pactomanta retirasun nispa. Claro, kay watantin riki trabajanqaku, posiblemente quizá huk proyecto leyta ruwaykuspanku aprobaykunqakupas kay Corte Interamericana de Derechos Humanos manta anchurichinapaq. Pero chay chullallachuma kachkanqa. Hay dos wawqillaykuna. Hukmi kachkan Corte Interamericana de Derechos Humanos, hay otro Corte Internacional de Derechos Humanos. Tenqa manaña kay corteman pertenecesunchu, pero manaña kay Corte Interamérica, imaña Interamericano, o sea, kay Américapi kaqkunallapas kachkan huk corte, rikaw, huk juez nisunchik ya, juezkuna. Kachkanmi a nivel mundialspas juez, riku wawqillaykuna pallaykuna, con Pacto de Roma wawqillaykuna pallaykuna. Huk Pacto de Roma nisqanqa funcionachkan, chaymanpas kay Perú suyuqa pertenecenmi. Perú suyupa kay gobiernokuna riki como es un títere facilidad ya kayta firma wakta firma lliw firmaparunku riki ima papeltapas. Chaymi que llapachallan chay instituciones internacionalesman Peruqa pertenecen wawqillaykuna pallaykuna. Paykuna piensanchik que kay cortemanta, kay corte interamericanamanta retirakuruptinchikqa ya chayllapim chay tukurunqa nispachiki aw. Porque mayor parte chay kasukuna kachkan kay corte interamericanapi rikaw. Kay caso Fujimori, chay caso wañuchikuykuna, kay Yara, chaykuna rikaw. Pero kachkannami huk instancia chay corte internacional chayman chiki chay kasukuna transferisqa kanqa rikaw wawqillaykuna pallaykuna. Entonces la misma cosa hamunqa rikaw, pero paykuna nichkan riki chay pena de muerte, pena de muerte. Allinmi chay pena de muerte kachun wawqillaykuna pallaykuna. Ñuqa mana oponikunichu pena de muerte, pero kachunya chay pena de muerte chiqap justicia. Y kikillankupaqmi chay pena de muerteta mañakuchkanku, porque pikunataq chay corrupto kachkan, kay presidente de Congresomanta qallaykuspa y pasaq presidente del Congreso y todos los presidentes wawqillaykuna pallaykuna. Todos los presidentes corruptos, entonces paykunapa kunkan qiwiqchiki karunqa chay pena de muerteqa. Kay pena de muertewan riki enemigo políticokunata chinkachiyta munachkanku rikaw. Pero mana musyakuchkankuchu paykunapaq chay pena de muerteta ruwakuchkanku wawqillaykuna. Ñuqa chaynamata nini, paykunapaqmi ruwakuchkanku. Porque según chay ley de la cosecha y ley de siembra y cosecha nisqanmi hina, es una ley natural y Bibliapipas nichkantaq altoman ama tuqaychu porque kikikiman wichiykamusunqa tuqayniki. Ama altoman rumita chuqaychu porque chay altomanta chay rumiqa wichiykamusun umaykipi hapirusun kikikita. ¿Ves? Entonces paykuna kaywanqa riki kikillankupaqmi ruwakuchkanku porque mana corruptochu kanmanku, total chuya runacha kanmanku y chiqap justiciata mañanmanku. Ay, sí, pues, no, ay, sí. Chuqaptinkupas riki kayna pay justiciatami maskachkanku, por lo tanto, está bien. Pero mana paykunaman haypanqachu niswan riki. Pero kunanpas nichkanchik, está bien, mañachunku chay pena de muerteta, pero kikinkupaq mañakuchkanku. Pikuna chay corrupto kachkan porque nichkan riki chay cortemanta riki retirakuruptinchikqa manañam riki kay hikutawasunñachu chay corte kay justicia justicia kay talpaq wak talpaq nispa manaña rabiachiwasunñachu. Claro, kunan como rabiachikamuchkan chay namantapas chay inmunidad inmunidadtapas pero suchuchay manaña chay rabiachimuwasunñachu. Sí, está bien, manaña chaykunamanta rabiachimunqañachu. Pero retirarse del pacto de Costa Rica es retirarse de la pena de muerte también. Pena de muerte, paykuna justamente chay chay cuentowanmi retirachkanku, rikaw, pena de muerte retirachisunchik nispa. Chay pena de muerte kananpaq retirachisunchik nispa. Bueno, pena de muerte kananpaq, kay Perú suyupi pena de muerte kananpaq. Ya, allin aprobachunkuya. Ma rimari wawqillaykuna pallaykuna kay kunansi kay mama Patricia Benavides kaqlla fiscaliaman kutiykunqa, pero manaña kutiykunqa como fiscal de la nación, simplemente kutiykuspaqa kutiykunqa como fiscal supremo wawqillaykuna pallaykuna chaypi kay poder judicial anulaykun rika ni manachum chay suspenderurqaku chay suspensionta anularon wawqillaykuna pallaykuna y justamente chay fujimorista César San Martín paykuna riki ña riki favorecinakuykunku hinaspa riki como paykunapaq llamkacharqa ya premiachaykusunchik ya chay amañachiki kutiykunqañachu pero a lo menos kutiykachisunchik ya chay ima chaqwallatapas ruwanqamiki como fiscal supremo. Qaqay kaypi kachkan chay decisión. Declaro fundado recurso de apelación interpuesta por la causada Liz Patricia Benavides Vargas e infundado recurso de apelación formulado por la señora fiscal de la Nación. Ahí está. Entonces, wawqillaykuna pallaykuna ña kutiykunanpaq abogado nichkan riki kutiykuspa kutiykunqa yamiki nallawanña como fiscal supremo porque ña cargonqa tukurunña rikaw. Paykuna riki yaqa kimsa wata o tawa watallapaqsi riki churanakunku ya periodon tukurunña caducarunña manaraq tukuchkaptinmi kutichaykuyta munaspan chaypi riki quedakuykuyta munarqa pero manaña atinqañachu wawqillaykuna pallaykuna rikaw. Entonces ahí está, sala permanente Corte Superior de Justicia chaypi César San Martín kachkan chaymi siempre riki chaqwamuchkan wawqillaykuna kay justiciata rikaw. Sayapachakuchkan allinchawan sayapachakuchkan riki wawqillaykuna pallaykuna kay corrupcionta rikaw corrupcionta allin qarituchakuspan chay César San Martinpas wawqillaykuna pallaykuna. Algún día caerá chay haykapipas chay César San Martinpa cargon tukunqachu wawqillaykuna pallaykuna. Bien, manaña chaykunata detallasunñachu simplemente chayllata riki rimarisunchik. Así que mandatonsi tukusqa kay 1 de julio nisqanta wawqillaykuna pallaykuna 1 julio kamallas kasqa nombrasqa como fiscal de la nación. Entonces kay manaraq chay 1 julio chayamuchkaptinmiki kutiykuyta munarqa kutiykachiyta munarqaku riki fuerza fuerza riki aw. Entonces chaypi kutiykachispaq mana lluqsiyta munanmanchu artispa tukuyta artinanku karqa riki kaw. O as periodollañapas aunque sea suqta hayka killachallañapas chay puchuq chay documentokunata archivachaykunanpaq rikaw. Entonces mana atirunkuchu ña 1 julio pasarunña chaykamallas nombrasqa kasqa. Y ña periodon tukurunña, por lo tanto manaña kunanqa manaña atinqañachu fiscal de la nacionman kutiykuytaqa maynataña munaspapas manaña atinqakuñachu. Solamente fiscal supremo chayllamanña kutiykunqa, pero kachkan investigacionninkuna, por lo tanto chay investigacionninkuna ojalá hinalla puririspan rika uchku wasiman apaykachinakunmanku rika wawqillaykuna panichallaykuna. Mas rimari kay programallanchikpi mas rimari. Chaynallataq chaynallataq a ver kay César Acuña, mama kay César Acuñapas contrataykachisqa con sueldo millonario, con contratos millonarios huk sipaschata 23 añitos nomás. Más de 300 mil pagachirqa wawqillaykuna pallaykuna, más de 300 millones pagachisqaku como por la obra mejoramiento de corredor vial norte, ampliación hospital Virú, valorizado en 300 millones soles. Y ña riki kay hatipaykunkuña hinaspa justamente ña quinta fiscalía de especializada en delitos de corrupción de funcionarios interveniykusqaku riki qayna punchaw qayna punchaw miércoles oficinakunata kay gobierno regional La Libertad. Entonces kay Acuñami kunan presidenteman riyta munachkan rikaw. Seguramente ninqa riki presidente kanaytam riki kunan acusawachkanku, ese es este ima ninkum kunan politicokuna, ese es este persecución política anchay ninanpaq rikaw. Persecución política nispa defendikunqa seguramente o leykunata riki como congresopi kachkan chay riki tikramunqaku aw favorecinakunankupaq posiblemente rikaw. Entonces ya chaqay taqwichakurunku oficina de gobierno regional de César Acuña de La Libertad wawqillaykuna pallaykuna. Chaypitaq documentokunata maskachakunku justamente kay contratasqanku ima situación contratarqaku, ima modalidadwan, imaynanpi haykaynanpi, a ver kachkanchu chay contratanankupaq documentos todo completochu manachu, en fin. Entonces chaypi seguramente taqwichakurunku hinaspa riki qhawarichkankuña chay documentokunata riki wawqillaykuna pallaykuna. Así que cualquier momento wawqillaykuna pallaykuna kay tayta Acuña carcelman ripuchakunmanmi, pero ya yachasqanchikna kay justicia allimantam purikun rikaw. Chayraq investigación kanqa watantin chay investigacionllaraq chaykama cargompas tukurunqaña, candidatos yaykurunqaña. Uf, chaymantaqa chayraq presentanqaku un montón de tiempo kay justicia kay Perú suyunchikpi wawqillaykuna pallaykuna. A ver, 30 wata, a ver kunankama justicia mana kachkanchu chay wañuchikuqkunapapas, chinkachikuqkunapapas, tukuy ruwachikuqkunapaqpas, chaynam kay justicia kay Perú suyunchikpi llumpay allichallamantam purikun rikaw. Y tanto tanto riki colakakuchkan llapa papel hinaptinsi huknin qawanan, huknin qawanan, huknin qawanan, huknin qawanan chay chaynapis kay riki demorakun wawqillaykuna pallaykuna porque ahí mismo qhawaspanku tukustin, qhawaspanku tukustin, qhawaspanku tukustin kanman rikaw. Pero ninkutaq chay qhawastin tukustin kaptinqa, bueno, chay qipa hamuqkunachiki demorarunman astawan nispataq ninku. Bueno, son casos del Poder Judicial, manariki avanzanchu kay procesokuna wawqillaykuna pallaykuna kay Poder Judicialpipas. Chayñataq wawqillaykuna pallaykuna kay no sé kay willakuy o falta confirmar nisaykichu wawqillaykuna pallaykuna, pero kunanlla lluqsiykaramun justamente de Corte Internacional, mana Corte Interamericanantachu. Corte Interamericanaqa manan kunankama ima pronunciamientotapas qumunchu wawqillaykuna, a pesar de que achka quejakuna kachkan, achka quejakuna kachkan, achka documentokuna kachkan presentasqa natin suyachkanchik natam, suyachkanchik natam nispa riki, mana wawqillaykuna pallaykuna ima soluciontapas qumurqaraqchu. Ya, entonces chayriki cortekamaña pasarurqa Corte Internacional nisqanmanña. Dime kay willakuy lluqsiykallamun chay Corte Internacionalpim Pedro Castillo kutiykuchun, mejor dicho, carcelmanta lluqsimuchun nispa riki nin wawqillaykuna pallaykuna. Eso está noticia por confirmar, cierto kaptinqa allin kanman riki wawqillaykuna pallaykuna, ¿no? Allin kaptinqa porque hukkunallapim a veces kayna noticiakuna manam wakiqa chiqapchu, son a veces noticias falsas, podría ser noticia falsa, podría ser. Así que mana ñuqapas confirmanichu wawqillaykuna, solamente kaypi nichkan, a ver, masta lichaykusunchik. Corte Internacional pide su libertad, Pedro Castillo sigue siendo presidente legítimo, pero su vacancia fue ilegal. Ah, bueno, nada más, ¿no? Chay Durán, como siempre, imam imam nallanta son, no sé si esto es verdad o no, wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, esta noticia por confirmar. Ya. Podría ser noticia falsa también, así que ñuqapas manam kaytaqa niramunña kaq kunan lluqsiran. No, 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 manam chayna niswanchu, porque chayna ninaypaqqa tiene que haber documentos. Documentos chay firmasqanku chay documento chay informe kayta deben wawqillaykuna pallaykuna. Podría ser hasta documento noticia falsa solamente kayna ya yanqa ya purin ima willakuykunapas, entonces kay redes sociales piqa manam llapachallan noticiachu o llapachallan willakuychu chiqap, es un montón de noticias falsas mi kakun wawqillaykuna pallaykuna. Más de la mitad tukuy willakuykunam falsos wawqillaykuna pallaykuna. Kunanqa chay IA nisqanwan, IA nisqanwan hasta fotokuna, videokunapas yaqa kaqchallañam, pero son falsos, peor, más falsos. Chaynataq ripuchakunanchikpa rika anécdota wawqillaykuna, anécdota, hasta allquchakuna, sí pues, uywachakuna sintinmi ninkumiki. Imataq pasarukun wawqillaykuna pallaykuna? Kay qayna wata karqa riki Pachacuyo Limapi rika, y chaypis allqucha sintisqa wawqillaykuna pallaykuna, hinaspan riki dueñonta riki yanapasqa wawqillaykuna pallaykuna, na? Y kayqa kay junio 2015 nin, mana kay watallapi mana qayna watachu, qayninpa manachu junio killapi Limata allinchata taspirusqa, chay 5.7 chay chaytachus qurusqa mas maschata mancharikusqaku limeñukuna. Anchaypi wawqillaykuna pallaykuna kay allqucha riki, más bien chay videota churaykusunchik. Sintisqa chay pachakuyuta manaraq chayamuchkaptin. Hinaptin wawqillaykuna pallaykuna mana kasusqakuchu allquchataqa, mana kasusqakuchu allquchataqa, pero a veces uywachakunataqa ima yanqapas anyachakunchik aruna nispa a veces ninku rikaw. Entonces ninku ari pachakuyu kaptin ima kaptinpas uywachakuna sintinmi. Uywachakunapa ukunpiqa kachkansi riki ay naturaleza nisqan paykuna sintin runakunallaña riki chay chay capacidad nisqanta perderunchik ninku wawqillaykuna pallaykuna yachaqkuna. Kaypi a ver audiotawan kichaykusunchik, a ver si tiene un poco de audio. Dueño lluqsichkan imatam allqu anyakun, imatam anyakun nispa. Ya. Justo qallakuykun pachakuyu. Cierto, manaraq richkaptin musyasqa rika, bueno, uywachakunaqa chaynaya rika hasta purun uywachakunapas musyuwansi kay pachakuyu kana ima kaptinpas chaymi qayninpa nichkaran chay Yellowstone nisqanmanta iskapakuchkaraku tanto tanto uywachakuna nichkanku riki cualquier momento ima sasachakuypas kanmanmi nispa rika. Chay hanalla allqu anyachakuchkanku hinalla allquchakuna. Entonces son anécdotas wawqillaykuna pallaykuna, son anécdotas. Bien, chaykamalla kay programanchik wawqillaykuna pallaykuna chaykamalla ya. Entonces bueno, paqarinkunaña riki mas willakuykunata qhiparikuykuspa kutiykamuchkasunchik.